Marten sit yn de stoel. Hy hat gjin nocht oan wurkjen. Hy hat gjin nocht oan kuierjen. It mûske sit mar wat te sitten. Sa no en dan suchtet er hiel djip. Wat moat ik dochs? Soe ik miskien in bytsje siik wêze? Of, of, of soe ik der miskien even út moatte? Of, ja, dat is it! Ik, mar wêr sil ik even hinne? Marten wit al wat. Hy giet nei in reisburo. Dêr kinne se him krekt fertelle wêr't er hinne kin. Op it rút fan it reisburo hingje prachtige kleurde posters fan Spanje, Amearika, it Riisterbosk en it Amelân. Poeh, Spanje is my te hyt, hear. Dat raadt myn sturtsje en, en Amearika is my wat te fier. En eh, ja, ik kin ek gjin Ingelsk piipje. Ehm, it Riisterbosk. Nee, ik sit ommers altyd yn in bosk. Ehm, ik wol nei Amelân. Lekker drave lâns it strân. Joepie! Dat doch ik, dat doch ik. De oare deis giet it mûske mei de bus nei Holwert. De boat nei it Amelân leit der al. Marten is der hielendal klear foar. Syn kofferke sit fol mei klean. De nije stipkespyjama giet ek mei. Om 'e nekke hingje in fototastel en in kiker. Ik, uh, ik ha wat tsiis meinommen. Ja, miskien ha se dat net op it eilân. Even sjen. Uh, wat, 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 wat moat ik no dwaan? In, uh, in kaartsje keapje fansels? Want, want oars mei ik net mei. Der binne mear bisten dy't in kaartsje keapje wolle. Marten giet achter yn 'e rij stean. De kaartsjeferkeaper sit yn in hokje achter glês. Nei in skoftke hat de mûs in kaartsje. Hy stoppet it goed fuort en stapt op 'e boat ta. Foar alle mûzen op in stokje! Wat in grutte boat, sis! Der kin wol tûzen, nee, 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 Marten, der kin wol in miljoen mûzen yn. Oh, moat ik dêrop? Sjoch, sjoch, dy auto's dy ride samar op. Jonge, jonge. Oh. Marten komt eagen te koart om alles te besjen. En dan dy see. Wat in wetter! Hiel wat oars as de boskfiver. As alle bisten, auto's en fytsen oan board binne, begjint de boat te farren. De pier fan Holwert wurdt lytser en lytser. Wachtsje, ik ha in kiker. Dan kin ik alles hiel goed sjen. Even sjen, lytse húskes sjoch ik en lytse auto's op 'e wâl. Krekt boartersguod. Marten fermakket him bêst mei de kiker. De boat fart en fart mar troch. De mûs sjocht wer troch de kiker. Soe er it Amelân hast sjen kinne? Is dat net in toer? In fjoertoer? Hy siket fierder it wetter ôf. Wat is dat? Wat leit der op dy sânplaat? Ik, ik, ik sjoch in bist. In nuver bist. It hat twa poaten en in sturt en it hat gjin earen. Hier, it laket mei my. Oeh, seebist, wa bisto? It is de earste kear yn syn mûzelibben dat Marten in seehûn sjocht. It seehûntsje swimt nei de boat ta. Hallo! Hallo! Ik bin Siete. Siete de seehûn. Bisto ek in wetterbist? In wetterbist? Hoe komst derby? Ik bin in mûs. Marten de mûs. En ik ha net in swimsturt krekt as dy. Mar wa, Siete? Siete, wennesto hjir yn de see? Noch wol. Ik wit net hoe lang noch, hear, want it wetter is somtiden hartstikke smoarch. O ja! Dat moat ik sjen. Hoe komt dat sa, Siete? De seehûn fertelt oer it giftige wetter. Dat komt fan fabriken. En oer fize oalje dy't guon boaten yn it wetter smite. Marten wol alles hiel goed witte. Hy bûcht noch in eintsje fierder oer de râne hinne. Hy kin Siete hast net hearre troch de motor fan de boat. Wat in fyspuiken net Siete! Se moatte it wetter fan de see mar gau skjinmeitsje, fynst net? Do hast gelyk, Marten. Mar do moatst net sa gefaarlik dwaan. Aanst falst noch yn see. Gefaarlik? Gefaarlik? Ik doch hielendal net gefaarlik. Sjoch ris, Siete! Siete! Sjoch ris wat ik kin! Dit komt op 'e kop ferkeard. Doch net sa dom, lytse mûs. Marten bûcht te fier foaroer. Hy kin himsels net mear hâlde. Mei in grutte plof dûkt er it seewetter yn. De boat fart troch, mar de oare bisten dy begjinne te razen. Oh, leave, leave, no, dit komt net goed. Marten, Marten, wêr bisto? Hjir bin ik! Wat is it wetter kâld! It is sâlt! Wachtsje, Marten, ik kom by dy. Ik sil dy helpe. Kinst wol swimme? Swimme? Jawol, mar net sa goed as dy, Siete. Ik kin net sa lang folhâlde. Myn poatsjes dy wurde sa wurch. Lokkich, der komt mear help. De boat komt werom en ien fan de bisten smyt in rûn oranje ding it wetter yn. Yn it midden sit in gat. It bliuwt driuwen op it wetter. Pak it, Marten. Doch it gau om, dan kinst net sinke. Oh, wat bin ik wurch, wat bin ik wurch. Hoe kom ik yn dat ding? Ien, twa, hupsakee. Siete, Siete, sjoch ris, ik driuw, ik driuw. Siete swimt nei Marten ta. Se binne der noch net, dat hat se wol yn 'e gaten. De boat kin net tichterby komme. It wetter is hjir net djip genôch, dan rint er fêst. Mar Marten moat wol sa gau mooglik nei de wâl, oars, oars wurdt er noch sa siik as in, as in seehûn. Harkje ris, Marten, do moatst hjir wei. Ja, ja, dat wit myn mûzesturtsje. Ik wol, ik wol drûge klean oan ha. Siete. Kinst by my op 'e rêch klimme, Marten? Ja, wis wol. Wat dochst dan, Siete? Dy op it strân bringe fansels. Ik swim net nei de haven. Dêr binne sa'n soad minsken en it wetter is my direkt te smoarch. Marten fynt alles bêst. As er mar sa gau mooglik út dat sâlte wetter wei kin. Ja, doe mar, Hy Marten. besiket op 'e rêch fan Siete te klimmen. Mar dat falt net ta. Siete's jierkes binne wiet en glêd. Mar nei in skoftke slagget it dochs. En dan sjit Siete as in raket op it strân fan It Amelân ta. Se skoot op it sân en Marten stapt fan de rêch ôf. Mar gau drûge klean oan, Marten. Oars krigest aanst noch de mûzekoarts fan al dy kjeld. Ah, hartstikke bedankt, Siete. En Siete, ik fyn dy o sa leaf, ja. Marten drukt gau in pear mûzetútsjes op Siete's sachte seehûnesnútsje. Siete wurdt der ferlegen fan en dûkt gau de see wer yn. En Marten draaft fuort om drûge klean. Hy hat no lang genôch wiet west. Jonges en famkes, moandei is der wer in oar ferhaal foar jim. No mar lekker koese. Oant moandei!